Kwa mburagia ina kameme kari na ina TV, ira nani ndageragia umweleza. Ni hapo tu, yani, hapo nje. Hapo nje ya TV. Hapo nje ya TV, good. Karibu sana, ntuku ya narua turenda kwariria mantu jegie municipality ya Meru. Twina murungamiri wa manispaa, ka Meru Municipal Manager, nwe Bwana Gitobu Nkanata. Tukethirwa tukiandiria kurikithia utungata ndene ya thirikari ya kaunti ya Meru, na kinya mantu jario, siasa itiura ndene ya uriti ngugi, bionthe biitanairie amwe. Kubwira uriu Meru tuturaa Mogadishu. Yeah. Tunaendanga tu recess kidogo, tunarudi. Twacoka. Karatara ari muturi okwa sometimes, eh? Ndimi athene, ai, Kajalo. Ala. Kana ta nuthiurukite Meru, eh? Ari ndi murito tho. So, oh, good. Nite Kanjaro Girls for 7 years. Ah, okay. Actually, waziri wetu wa fedha, Monica, I was a teacher. Oh, really? Yes. Ah, okay. Wow. Ah, ari Kanjalo. So, inkwenda ndingirwe rui. Ah, good, ah, good, good. I went to that school 2000, and she was actually in form 4. She liked mathematics. And now she's the finance person. Yeah, she's an accountant. CPA, Monica Kamano. Yeah, good. Okay. Yes. And she was born again, yeah, that time. Awesome. Even today. Awesome. Yeah. Yeah, she's our pastor. Actually, yeah. Nikwambiga wa Gitumiria. So that's good. She was actually in the assembly, were very lively. Yeah. Aha, okay. Okay. Kona muntu uria mwana ambairagia kuma Kaumo, nabo Kamata throughout. Sure. Thank you na congratulations. Thank you. Thank you so much. Atwachwa. Na ndinya gwatuika nkweja studio na bugu ake nkaumara. That is enough. True, yes. It's enough, ima, ima, ima. Now, Bwana Karata, thank you very much. Nontu bwa utwonera kanya, ukirona naru nkumenya schedule yaku i tight sana, especially ukimanage municipal ya Meru, niyo capital city ya county ya Meru. Thank you very much. Na katwambiria au nontu at some point kwithiritwe kwina matheta taunine, sorry, nontu bwa kwambiria au, but nukurita kwibea taunine, by the way. But kwithiritwe kwina matheta kuma kiri ikundi bimwe, barione yaka bakwonelwa sana, especially antu baba baenda biashara baba kawaida. Biashara baba banini. Bamwe ibara baritirwe ontu ara makutano. Bariuga nindi batikwona mwate yoyo ntuku. Na ni ugwo kurikirwa mantu ya yonthe nontu we munene wa town. Yeah. Ibwega muthikiria wa Weru. Ibwega sana county na Martin nontu bwa gunkaribisha na kwithira ndi home. Because this radio ituserve twinthe. Sure. Na ibwega ngugi iria bukurita, kenda tumba kuthomithia antu betu, na tumba ubakinyiria nteto iria batiumba kumenya from elsewhere. Thank you. Mbitagwa Gitobu Nkanata, municipal manager wa Meru, wathanine bwa ngavana wetu Kawira Mwangaza. Na ncokerie ngavana wetu nkatho sana niuntu bwa kwithira ai hands on ki utongeria bwawe. Igita ria Munya ndari CDF manager kuu, inda interactite na Munya, na inda interactite na thirikari yawe ndi South Imenti. Vile vile, ndaromba kura ciari kung'ana, ngavana Kiraitu, through the public service, twadvertiserwa ngugi, nomba gumpa ngugi ya town administrator. Irio ndambiriria gutonya ngugine ya administration ya town. Ndeta Timau, ndaserve 1.5 years, ndacoka ndeta Mikinduri, ndaserve another 1.5 years, ndacoka Mheshimiwa Ngavana wengwa ona, according to his wisdom that time, mutetheria Imenti Central, ndeta no, ndi sub county administrator wa ward inya. Na kumira au, Ngavana Kawira gukuruka, actually, andeta Mutindwa, ndi municipal manager. Nkija Mutindwa ikurai na a lot of congestion. Na antu babaingi bambiria kuteta. Inya uu ndari umwe wa guteta. Nontu inya muntu umite Nkubu, kana umite Maua, kana umite Nanyuki, kana Isiolo, guti ndi umba gwa access town. Na wame access witangite na mbwi bwana Martin, witite Bank Standard aria, yukaringa mathaa jairi jathatu. Kwou mana wasi iria tukuraga ni nyingi sana. Ugora ajitwi mutwe, itite kugura ndawa e mutwe, utikinya. Nontu no mwanka ucwe bypass, ucwe bikibiki, utige ngari upaka Gitimbine, ucwe bikibiki enda utonya. Tugukinya ngugine iji turacecere twona ngugi ii yonthe ikuritwa aja, Either industry ya transport ni ina thina. Mono mono matatu. Gwatuika muntu onthe atikuritira ngugi araonetue. Muntu ariona aria abiria agwitira ni abati gwita. Kwou ngari cionthe ikambiria gupika from Gitimbine, ikiuna Kathita, ingi iria ikuma Mau ikambiria gupiki from Magunas, ikainga kuma K-Power, KPLC, ikeja mwanka iguru au. Nandi twona ngugi ya mbere ikundi congest. Bwa jairi twona antu ba hawkers. Nabo ti transport aki, ti matatu aki, kinya mwenderia ungi ukwija njirene nwe akuinga njira. So twauga to be fair, nontu kirira ugikwija, Munya akuririrwa, Kiraitu akuririrwa, Kawira agutonya kwambiria kuririrwa. Akiragwa ni antu bonthe bara bendagia mutindwa na biashara bonthe bakwija obicine kurira, kurira, kurira. Ni ata tauni yetu ikara? Gridlocks ici aina ikuma njamu iri, what can we do? Twona i simple, ikweberia antu njirene. Kweberia antu njirene. Nontu thirikari iria ikurita njira ni iji gitumi kia njira. Na twakara tukibarairia nontu ndi muntu, I have a good PR, I go to the people, we talk with them. Twabera nandi atukebera njira, tu respect njira, tuume njirene, twite aria twonetwe aria tukaitira biashara. Na antu baingi baigua, actually 90% they are very happy and they are agreeing. Nontu inya mubiashara uri inya una ejite kwendia, aikara mathaa jairi, tiu ejite kwenderia njirene, inya wa gitonyo. So thaa ii kwina webero. I tell you, Karimi, ugeta thaa ii, as we speak, Gakoromone, you like. Ti uria kwetha kwina musongamano. Ima, I agree. Musongamano ituraritire buru na inya Gakoromone tukubera, ti ubambira imunyo baere batumire njira fiti 3. We are saying no. There is no governor who can come and say you use the road. Barabara ni muntu o ngari, wa boda boda, na uria ukwenda gwitira maguru, etire pedestrian walk. Lakini you can see Bwana Martin, mwanka Kathita, nukwona mwanka pedestrian walk, mubiashara ario. In the pretext that ikamugate nguchwa. Meru ii yonthe, antu baba bonthe bakauga ibeje mutindwa, bachwe riziki. Then we close the town. So where do we draw the line, Bwana Nkanata? We are saying this. Antu ibakwenda guchoka mugate, na igukwenda kwithirwa kwina order. Ankwenda guconclude. Kiria tukambire na kiria tukuthithia iguchange attitude yetu. Ati antu ti mwanka mpenderie njirene kenda into biakwa bionwa. Imbiike antu aria, nkera antu aria no tukurita mpoka, aria no tukwenderia ikwachi, aria no tukwenderia nyanya, aria no kwina mutumba, na no kwina nguo ya kugura. Then all of us can go there. Ankurie Bwana Martin. Let me ask you one question. Nontu gwa uteta Nairobi iguru. Uteta Nairobi icho, utwire gwita Nairobi kuma wi mwana. Undetire Nairobi the first time 1992. Ndikuthiria form 4. Na ngwite kinya babu no ubweta Nairobi. Tika tweta Nairobi turi ana mono gwe ri, gwe nujura kurakari. Kuma ndigwita na ndathomera Nairobi University. Guti ntuku no imwe ndauma na ngari Meru mbikwa Ngerobo Cinema na Nairobi ikarugurwa ara Anniversary Towers. No mwanka mbite tea room, mpume o riu mbite. Nontu bylaws cia city ciugaga ukandrop muntu antu guti designated. And we abide by that. Meru bakinya no bakaabide na by Nairobi laws. Itwakinya Meru ikithombo cha niyo. Nukwona? This is what we are saying, enough is enough. We must set our city, this town yetu kwenda ya city standards. Kwa hawkers, Bwana Martin bakuga kwina ga pain, kwina change yonthe ikeja no mwanka ithie na pain. Nontu uria ndiategaira nontu, you know, antu baba bonthe bakwenderia njirene, ba attracted muntu uria nontu ba passive buying. Kenda Martin ona ikwachi biria, ati ukaega akagura ikwachi, ona ikwachi biria agu, antu baibaijite karonji karia uria bakuthithia. Ti mbeca irio mono, i muntu uri akundisplay-ra, ukauga, ah, kinya mwana okwa, ndandi ngurira mandazi jaria. Chabati ira ni ngurira yo, nwiji ukarungika ngari ugure. The passive buying no tukuga, no, let us designate. We start, there is that campaign, nontu bwa change. But Martin ankuririkanie gintu kimwe, na ukandirikana narua. Muntu umwe 300 BC andikire arauga atiri, Aristotle, "In absence of law, human beings are animals." Nukwigua? Gutina watho, gutina watho. Gutina watho, antu inyomo jaingi. Okay. So, Bwana Kanata, you know, I really appreciate mantu jau, lakini critics baku bariuga atiri, iyaka thirikari iraere thirikari nende ya itonga biikumakira ni antu aki babe ngarine, antu aba bakumba ku afford kuria nyumba. Kuria nyumba, antu baba bakumba ku afford, you know, ukombora nyumba ya 100,000 mweri or something, na batikumakira muntu uria mubiashara wa nthi utina ngugi ingi, uria ukuringa nkara. Iria omba kurita ni kuringa nkala, kana ya kwendia mpempe barabarene, kana ya kwendia, you know, such. Ni urongo. Thirikari ya ngavana Kawira ti itonga. Kwanza ejire aringirwe kura nontu bwa mashinani. Ntamusapota nontu twai thirikari na King'ang'i bwije ndari noni. But if we draw parallels, Ngavana Kawira, she is down there mashinani. Agwo twakuga akagurira ng'ombe nke. Agwo twakuga agaka nyomba. Nontu muntu nandi mateni akeja akakuri nkwenda, umwe ukethira antu bairi. Umwe agakwira arenda maguru. Ungi arenda iratu. Who are we going to help? No kwenda maguru. No kwenda maguru nontu iratu, that's secondary. Yeah. Maguru ijo basic. Kwou Kawira ariuga kinya thaa itukuregarega mantu jaja ng'ombe nontu i siasa. Igutonyua. Kwi muntu ukurara ategete matu. Aikunura u akona matu nontu uti roof. So this is the person that she is targeting. Equally the auka, akauga ni itonga biutegerwe i thirikari iji. Nontu I've been in those governments. Nukwigua inya history yakwa ikwithira ndi administrator, na ndi CDF, no antu au twacugurikaira. Kwi kiria kiu nkwenda gucokia. Aucas bai, bukwenda kubia baetana. Aucas bau, guti no ibaei. We actually talked to them. We actually engaged them through public participation. Ira yandiki inya gikatiba. Tweta twabe engage Makutano, twabera, "Ah, no burai thokone mbere." Ni bakarite o miaka 3 nontu riria KUSP ikwija Kenya Urban Support Program ya World Bank, yauga igatwakira thoko iria, itwabaritire thokone iria. Ara kwari na mburugi na kwari na riitwa riu mbitagwa Nkanatagwa nontu, you know, ara gwa Kinyangi mono. Na ndi ikwa na riku, ikwa juju a stage iria ya Nanyuki. Twara ngari citumira njirene kenda twaka tubathamia. Turaretere order, kenda twira antu betu, aucas bonthe twatara ibang'ana. Twacoka twatara antu aria bai thokone ibang'ana. Aucas tubonetie a designated area where they can do their job. Muntu uju ugwete into biao akendagia na nkara athiurukite, guti muntu ukurua. Ukethwa ukamatite into biaku move, we on mobile, we can't ask you. We can't tell you you are doing a bad business. Kiria tukurega, yugwa withire wina nduka, muntu aja gwikira nduka eku mbere. Ugwe igwe urite rent. Atandike au. Atandike mbere. Inya ugwe inya thaa ibukwaria, inya utienda. Ibwe bukwija bwatwira atiri, ka tukuria rent ya county ndi bwatunenkera muntu ungi mbere. Na inya we uria akwijite ari kumugurira agatutiga turi ariku. Au. Na nobio tukwendia. Ima. What would you feel? Here there is, as an administrator, I am in a quagmire. I'm in a crossroads. Eh? Yeah. Na I appreciate thina iria umba kwithirwa uri, Bwana Nkanata, na quagmire iria umba kwithirwa uri. But you see, muntu uyu, wi ndejire Meru, I think, 2012. Iro ndejire Mutindwa. Na that was before county government. Na riu ndethire still antu bakiendeire tu, for example, ara Mukutano, on Sundays, niyo yari thoko yo. So, antu baa ni Sunday, nduka iria nyingi ni ingi. Iria iri au ni hardware, butchery, I don't know what. Icio iri au. Antu baa be bakwenderia, ni twintu tutu twarejareja, tumutumba, mpempe, ikwacie, nini, nini, on Sundays. Turiuga atiri, nontu kwina designated areas, iu turekereja thoko iria. Thoko iria ni ya ngoroba ithatu. Nthi ngoroba ya mbere kana floor, turiuga i fresh produce. Matunda na nyanya, ikwacie, matunguru, karimi kau ntu taugwe, jukia gikabu giaku ugikaira, ugikaira, ugicumagira. Floor ya ijiri kwina mutumba, nguo, marimari, nini, nini, ya ithatu electronics, jewelry, everything. Iguru buru, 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 kwina kinya o biu, assorted. Na twauga nontu kwina space, na antu bana around 400 bara bari ku. Na ibo bamekete the bulk of those people who are there. If I go there and interview right inside, these people are happy. But remember, utiumba ukenia antu bonthe. Kachera tukuga into ngugi iritirwe ndene, no tukwenda ku embrace. Nontu twauga nandi Sunday bejio, nya thaa 8, bakambiria thaa 3. Bunkake no baere. Niki Jumamosi utiba? Do you have any reason? So you see, we are also going to creep back. Then tutonye kairi, mate nwambirie kwija kamemene, manager urejire ri? Atigwita ngugi. Jamu, na chachiakara. O mate ni uriku? Nandi kiboko kiambirie undingira ariku? No, no, mantu ja jam, you've really come galam uwe na aki umpe mantu. Ara ja ara Makutano, aja antu, aja ngari ira kamataira. That was a very good initiative. And actually, even, betonya stage even aria. Boiling ya kuma East End gwita Continental. There's no, guti twoni. Twoni twa tutwire Mutindwa kuma ndi mwana turathirire. Nontu we cannot allow that. Kinya Nairobi uti into ja kiriku, ja kiu. Either ni Uber, kana taxi designated na kibao kiandiki taxi. Just board the taxi go. Ii turenda umiethia city. Help us to make this Meru city. True. Yes. So now, kenda tuthirie mantu ya hawkers. How about Uber maybe kwambiria thaa 11 cioro? Ambo nthirie bungi. Kuria hawkers baba baratheria ukethira ti au Casper C, lakini kurugura open catering, nituciitaa. Mpempe, irigu iri gwakua, gikwa iri gwakua, ituma iri gwakua, mutura, na chapati ni gukandwa, na omena ni gukarangwa, na chips. Antu bau bonthe turajukire twabeka mbere thoko aria. Twabathithiria triangle yao. Open catering from at least 5 PM mwanka thaa 5 cia utuku. Exactly. Au nio nkwigite. Nukwigua? Antu baria itukwenda inya ubathiria free medical certificates. Yeah. Na twabera nandi nabo bambie course ya kugura kabuti ka white. Na tumandi maybe Bathere. Tumandi boots twa white. Plus inya gakobia kara ga chief. Kenda muntu andrivite, inya andrivite thaa 11 umite ngugine, akona uria batheri, mwija akauga, "Ngurira chapati iria mami." Ithe amurira atina wasiwasi. Ai, atina wasiwasi. Yes. I agree. Fair enough. Yeah, fair enough. That's fair. That's fair. Yes. Still, kiri mauntu ya mutindo yaku, ndikumenya kethira karimi tukayukia ka break kanini, tuthome tuze biashara. Okay, thank you. So, kiri mantu uyu mutindwa, Juju bwana wakwa. Kanata, mutindo juju waku. Tucoka ngangi. Iyo Kanata bai. Kuri antu buraturetere, bawitwa traffic marshal. Marshals. Yes. Baba kuthiurunka na tubikibiki. Who are these people? Bariromera bau na kiri sheria bo nibo bau? Traffic marshals, i Ngavana initiative, which is a very noble idea, na ni idea njega sana. Nontu munene nonete, okay, enforcement yetu itikung'ana as such. Bara the regular, although nakwenda kuregularize bonthe, gutwika bonthe kitengo kia enforcement. They are also part and parcel of enforcement, lakini uria ukuona ja national government ina GSU, ina AP, lakini bonthe ni police, National Police Service. Inya betu, ikitengo tukaugeri marshals ba town, ba municipality, kenda at least batugwatia ngugi iria ikurema. Enforcement is not a joke. Oja uria ukuona kindi kia kibera atiri, County Commissioner wa Isiolo, County Commissioner wa Meru, stop this nonsense. Nukwona? Yeah. If you won't, let me come personally. Yeah, I deal with it. I watched, na ndamwenda mono. Nontu inchamba, nikurita ngugi. Yeah, arabere akeja personally. Ukira county commissioner ubo bairi bari au, na ukira wa Isiolo gwe kwanje, majangiri gwaku jari, no tiku act. You should act even before I come. Yeah. Marshals ba tika bena bad faith. And actually, they are going for training. We have actually, Governor naugite buru akabaike training. Na some of them are trained also. Some of them have been drawn from previous, baservete previously in national service. Na antu baba, ibo bagututetheria kuthithia that order. Martin, ntikumenya why you are so hard on them. Ikuringana na kiuria giaku. I'm so hard on them, nontu on that question, actually. Uni, I appreciate them, kwithirwa bari very good. But the only problem, kangukira atiri, Bwana Nkanata. Yes. Menya, uni I've been kuona kanya ka kwaraniria na bamwe bo. Yes. Bambira antu baba batina kinya namba ya kwandikwa. Yes. Antu baba bati train. I thought this should have come first. Training niyo yabati kwija mbere, and then bakanenkerwa bikibiki. Because if we do not do that, maybe tukethirwa tuki grow, tukethirwa tuki grow another gikundi, you know, kia wenyangia or something. Batu turiuga atiri, Yeah. Itwi twa requestere ngavana. Yeah. Twamwira tuti buruburu askari batikung'ana. Twongere before process ire recruitment ija. And governor intended to us. Atwira, "Let me look at ways on which I can help." Twa launch that one, but they are under our guidance. We have actually kept them on their toes. They are not doing any extremity. Guti maovu bakuthithia town, undu umwe kubarungamira, and actually some of them are under me directly. So, Ndiuria atiri, yes. Ni tontu antu baba batayukajue kuma maybe kiri maabisa ba MYS, bara ba train tayari, kenda ba complement ba bangi bara bari o thai. Ndikwira atiri, you know, sometimes, ngavana ta wisdom. Yeah. Kuri wona mati ni amuritira ngugi bwega. Ti antu bonthe barara bomba kujukia bakuritira ngugi. There were many administrators. Niki aregwire Nkanata eje municipality? Nukwona? Yeah. It's because maybe she had followed. Afollow na muntu uju nkamwika aja, aritira Meru ngugi bwega, na ngugi iu ikabua. Ntikwenda tuba verify, nontu so far, guti criminal record beneo. Mwanka mieri iu barita. Me, I'm give them a clean bill of health. But we have insisted and governor has approved. They have already moved for training. And then after the training, they will be inducted. And there will be no problem. Thank you. Katwaririe mantu jegie uthurania bwa. And asante Martin, nontu bwa kuraise that issue. Thank you so much, my brother. It means you are keeping a keen eye. Yes, of course. I'm also keeping a keen eye, Bwana Thank you so Nkanata, on mantu jari, mantu ja uthurania bwa ruko. Currently, ntijethera kuriunga ntere cia Kinoru na aria mbi, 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 ruko rutiuthuranitue for quite some time, eh? Ndiungite. Yes. What exactly is the problem? Kinoru no ngokambira specific area because I know mpambaire ngugi yakwa 7. Nya mbere mbija studio ni ngukari. Mpambaire Gakoromone, ngeta Koje, ngaita cibitari, ngeta Kemu, Ngakurine, nkauma au ngaitia Nevada, West Winds, ngakaba some part of Kambakia, nkejira the bypass ya Ruguru Western, nkejira nkaumira Kinoru kiu gukugweta, au cibitari, ngetera through the governor residence, kwa deputy governor, kwa county commissioner, nkaumira au nkena Marubis, nkena mana highway yonthe, nkeja kwa police, ngeta aja uju nkauna Kathita, Gitimbine area, na ngacoka nkena mana njira area. Buri uthurania u frequent? Tura on daily basis. Now nga, there's a problem. Ngari cietu, they are old. Ngari cietu, they are old, lakini ngavana ena mubango ja gutu replace ra. But although that one is budgetary allocation. Cietu, they are old. Na ngari every day, ngari imwe garage. Jana ndi KWA yarumire utuku. So, turi inya, four. Skip loader imwe, tractor imwe, na ngari ijiri KBQ na KWE. Na ndi KW, twaina ithatu. Na nukwona section, ethe i section ya ngari iu iri garage area imwe, yomba ukara garage ntuku inya ithano. Nontu spare no muka rimwe yume Nairobi. Yeja nandi ikiuga ifixwa, yeja spare kinya ikathiria ntuku imwe kana ijiri. Riu iririswe, mateja ayo Kinoru, ngari ingi ikuremwa ikuthiria area ciao. Nandi antu bakambiria kuringa thimu. But I thank God, Madam Karimi, thimu ni inyii cia mati, ntamamaga. Nari. Ntikwairia. Kuma echo ntaringirwa thimu. Na ntestaga mateja ikuna thimu. Yes. Antu bau batindeka. No. Is it possible? Ntirekwa. Is it possible, Bwana Nkanata, maybe ku contract private companies kuthurania All those we are exploring. All those, kwi ungi urandingara akambira kwina nano technology. Nkamwira, "Nju bichi, twarie, twite ki ngavana, utwire technology ikathithia atia." But you know, you can call. Weja ugatwira kwina paperwork, no thesis. No kwigua? Guti practical, guti muntu ureja practical atwira uria akathithua na costing. Twamurerete costing ciaku twone, na uria ukathithia ruko ruu. Kurungi ugutwira, "Nenkere ni ruko rumbite naru, nkathithia una na una." Ati ucweri ni eikitie na. Nontu na twi, tutiumba mbere imwe utatu convince, na uturenkera cost, tumenya kumenya budget ikomba atia, kana ugwe ukathithia na ruko ruu atia ugeta utana. You know, also you must tell us. Ukathithia atia na ruko ruu. Iki itumi ukwona that issue, no tukume approach, na inya board, municipality board, it is also exploring ways kenda tumba kutheria town yetu. But so far, I can say without a fear of contradiction, Meru is not the same the way it was. Itugeretie Gakoromone, there were heaps. Kuma three regimes, twenja biara biu na twabikamata. Na nandi indathithirie inya, inchenjetie inya supervisors. Ndabacenjania kenda mbumba kurita i ngugi. Ethira kurai Gakoromone, ndigutema Makutano. Nawe Makutano, ija CBD. Wa Gitimbine, ita main stage. Kenda withira wina ni environment, wona uria muthao nu, if you are responsive or not. Yes. Okay. Now, mantune ya parking, Bwana Nkanata, imboneti bubwithitie bubwea sana, especially kiri kuthika marina yara. So, kutina wasiwasi ya parking area, but it is not enough. I think iwatu na tukuwa hakuna pesa, antu bena pesa cia kugura ngari every day. Ndakure sema, "Sina pesa," si hakuna pesa. Ni wewe hauna. So, parking iji iyake itikwana Mutindwa. Nontu Mutindwa waku na yuyu ukura na rate inene sana. So, tikumenya Which is good on the other moving forward. Rome was not built in a day, but we have tried. We are starting from a point. Actually, mu Chinese auga, utiumba kwambiria njani, you start with a single step. Kuma ara gwaku wijire nkija aja weru, bambiririe kuma nyomba. Na itali rimwe. So that's the point where we start. We have come to kuziba, gukundika marinya jaria with, angucokia nontu kwija from the RONAV. Meru iji tukwija, iturethire mantu ja gukarika sana. Na uti muntu tugwata, na ntikumenya uria mpumba kuthia, nontu tikwenda kuthukiria muntu biashara. But it is so sad, mubiashara, akeja akamtuma chokora, akibareaga 50, 20 shillings, ageta umukurira chuma iria cia parking. Na aria marinya jaja ja drainage jaja jathikite. Na muntu uria ageta Nairobi na rori iu, na agetura, akathimirwa, iri scrap metal. Na akona mbeca, ageta kuria twana twawe fees, na agaka kinyomba kiao, agakara ngorobene iriku. Lakini that haunting itikumureka, akendelea kuthithia uriku? Gwitera akurirwe. Na ni utuku, ikagitangwa, na igeta ikathimwa. So we are also calling on Merus, please. Ti Gitobu kana Kawira. Kawira will come and go, Gitobu will come and go. Kiraitu was there and he went. Munya was there. Everybody will have his share. Na nthiguru iti ya gutura gwa Kibaki atari a muntu twendete mono. Ari o, but Meru remain. Let us do something little that to contribute towards the well-being of our community. Na number one, igutegera into bia mwingi bie sawa. Kwou ndenda kwira Martin, parking iu ukwariria. We are doing everything possible. Aria nkwenda gutonyithiria ni kwa sewerage. Sewerage iria iri aria, God willing, in 2 years, tukona ikethira i complete. Kiwanja kiria kiri aria kionthe itukwenda ku decongest. Main stage. The future plans of the municipal board. Kenda gutuika at least twina enough space in Meru. Tukeja kwina stage imwe tugataura. Then we have already created space. Alafu on the Kena roads reserve. We are also negotiating with the Kena to see, no tugataka kuma Karimi County, kuma aja uju Gikumene. Gwita mwanka Meru, that land is lying idle. If they would allow us, we can also pave those reserves ciao. Tuga pave, tukona ngari cietu ciina enough parking spaces. Ona au na Nontu mutiro jukwarama. Tutitindanira gucindanira CBD. Ima. Weja wa parking ngari yaku ukajukia boda boda ugeta town. That's what the Chinese do. Kana ukaringa zoezi tu, kinya kwathia kazoezi gaku na kanini gaku ugeta. And then you can also, we can make this city, we can decongest by parking away from the CBD. Kenda twithe tumba gukinya East End. Kenda twithe tumba gukinya antu aria tukwenda gukinya. And then everybody will be happy at the end of the day. Yes. Kwi kiuria kiria, Bwana Nkanata, now that you were once a politician, na utirio siasa ciethanira na utungata, kabo kurega oversight? Batu tutiregete oversight, atukurega muntu kiumbe. Muntu kwenda, muntu ena interest. Eja gutura na kuthithia oversight. Ati nontu nathithie shadow cabinet. The three devolution, the three governments. Ya Kibaki, ya Uhuru, two terms, ya Ruto. The two terms, tutaigua no senator no umwe gi 47 counties ejite na formula iu. Tutamigua Kitui, tutamigua Mombasa. Let me explain myself. Kambuge. Kiria tukurega, the mandate ya oversight ya assembly. MCA no bati kuuga mbeca iria ibati kwija Meru ni ng'ana. Na no bati kuuga mbeca iria ciejire Meru ni ng'ana, bageta assembly, bakona mbeca itiritite ngugi kana iritite ngugi. Ungi ugucwa self appointing, akauga nejite na cabinet yawe kenda emaka CEC wa finance, CEC turiona i just. Umenya i bill ijite injeru ya senators. Let me bring you up to speed. Te mbinu, ankuga bill, bill. Akurete up to speed, bwana Nkanata. Akurete up to speed. So now, kuri na rwaria ruri assembly. Actually, irurikitie, president wikira kirore. President ekira kirore rwaria ru, aetikiria kwithirwa kuri na oversight fund ya Senate. Oversight fund ii ya Senate ikaa kanya senator kwandikirwa antu bathatu ni Senate, baria bakethirwa be mutetheeri kiri mantu ya oversight. Actually, oversight ni ngugi imwe ya assembly, both the National Assembly na Senate, na kinya county assemblies. So, I think your former boss ari right kuuga atiri. The problem, the one you are calling the former boss, kari na insinuations, kari na intention ya kurungama 2027. And that is where ngi itonyete muthuri. Kethira muntu e neutral buru kai senator uti na ambitions cia kuuga akarungamira giti, lakini wijite nontu kenda umugwithia, menya urenda kureta oversight, kenda ugwithia Kawira. Nukwona? Intention yeku niyo intention. Ti keri clear wiuga nandiko ona neutral platform, wi senator. Ka wijite kenda Mumiru atetheka, no wijite kenda ujukia giti kiria wambirite. Kwina arauga na kurungama gavana? his people na njuri ciao, uguo ati gwichinjirite giti. So nina tubati kuringa mustari yu. Mustari. Kenda tuga atiri. The oversight na siasa. Kenda tuga atiri, kinya kia kwithirwa ati kurombete kia governor, which may be could not be true, nontu we ngwa atiratamka na kanyua kawe au ati nakurombete kia governor. So how, ni atia abati kurita ngugi iu yewe ya oversight, ira ari mandated ni katiba kurita ya ku oversight uriti ngugi bwa thirikari, not necessarily county-ini ya Meru aki, kinya county-ini ingi, senators ni ba ku oversight, na yu niyo mutaratara bakethirwa baitumira, kwithirwa bena shadow cabinet. Ntikumenya kethira riitwa riu nirio appropriate rotumira. Ntirona mbiru ethira ni kuuga kwethira kwina shadow cabinet, but we are waiting for the full publishment of the bill, tumithome twone uria ikuuga. Nontu nya twate, Yomba kuria ubeta shadow cabinet per se, but bakethirwa bari antu botetheria kiri Senator. Oversight. Senate, menya senator kiri Bwana oversight. Martin, when you talk about shadow cabinet, it's like you're opposing the sitting government. It was like when Kibaki and Kiraitu had a shadow cabinet against Moi. Na riri igita riri ni ereka nontu baba bari, ibari bakwimbura the opposition. But Kawira is in the government, supporting Kenya Kwanza. And Kathuri is a senator in Kenya Kwanza. Then you put a shadow cabinet against your colleague. We don't understand. Ciitagwa We don't ambitions. Understand. Political ambitions. I political, but we don't understand. Yeah. I have no other question. Okay. Okay. So, Bwana Kanata, do you think maybe siasa iji ciambiritie Meru, at some point ciomba maybe, you know, kulemia kurita ngugi waku a municipality, kana kaciomba ku affect negatively uriti bwa ngugi yaku a municipality? Okay, riria ukona ngavana ambiria gutonyerwa ni siasa, it is one way, ni mbinu moja ya ule mpinzani kuweka chumvi kila wakati so that attention ya ngavana kuma mashinani in divert. Siasa. Much of the work of the governor now wa mu distract, akambairia gucokia. No kwigua, nandi energy iria iri nditumirwa gu focus Akachiu, sa Igoji West, kana Buri, kana nara Ngarendare, kana Mutuati, itwike nandi most of the time I'm thinking about my enemy. So it is good, it's a clarion call to our senator, Kathuri Murungi, can he stick to his lane? Athithie ngugi yawe senator bwega, aturetere more money. Kethira Kathuri tukwigua aretete more money, igakwongera bilioni 30 kana bilioni 10 iguru iria twonaga, tugwe murata juu. Ici akwenda kugita atia? Murume no tike uraongera, kuma ura senator, ureja kwija oversight mbi, ruo, utheri. No. You know, kwina option ya ku act Kibaki. Kibaki was one person, siasa ciaringawa na au akeyochokia some 2 months later. Kana inyakire. Kana akire buru aria kwaririe mantu jau. So there is that option ya our Bishop Kawira Mwangaza kwithirwa aikira na akendelea kurita ngugi. Number two, be it as it may, kwina mubango jwa county, kwina CIDP, kwina ADP, kwina budget buria bangi. So, as much as kinya akethirwa aicokerie muntu ura ena njuri ewe ya babu, bara bukethirwa bukendelethia still ngugi weje. So, I do not see nara siasa ika affect uriti bwa ngugi bu. Okay, thank you nontu bwa CIDP, County Integrated Development Plan. Nayo yuma Annual Development Plan, ADP. Nayo ituthithitie na ikonania ngugi iria ikaritwa o ward, ward, ward. Na nio mbunge nyanyuaga ADP from the broader CIDP. Nontu iri booklet ina mantu jonthe jakathithua in 5 years. Then annually ri imbi tukathea mwaka mwaka ADP, which is good, we have done that. But remember, a governor is a political product. In Kenya, if you go silent in Kenya, ukerwa uria atiaragia, utikiathithagia, uramwigua. Na no antu bakuuga, uramwigua, inya akaringwa, uria uti no atongeretie antu. I have been with women in the rural. I have been with men in the rural. Unfortunately. So they always say, "Ah, utikwigwiri nchamba. Ah, Kawira tukamumba 10 years." Na ikethe atiaragia, wigua utiko turekire maji, turioka maji. Na giti kingi antu bokora bakiuga aitoorere aru, lakini sawa tu. Atwetere miaka ingi 5. Asante. Yeah. So, bwana Kanata, maybe rungu, maybe rwatongeria rwaku bwa municipality. Do you see Meru municipality maybe at some point ikinya a city? Ankwire. Ya, ura tuone Nakuru ikia a city. Ankwire, Martin. One thing that you must understand, batwi twaere municipality the way back 2018. Nanyuki itaa municipality Laikipia. Yeah. Nanyuki iria ukwona nene yuria. Ti municipality? Tena is a town. Wow, it's a town. It's not a municipality. Actually, nibo bothora nacio, ii, nkuruki. Tiakwire. And then we, to make sure, you know, kwongera mantu ja kuonania utongeria bwa Meru bwi mbere, Maua is also a municipality today. Complete with a charter and Timau. Kawira is actually fast tracking. Inya mbeca cia kwambiria municipality ya Maua na factite, cia Timau na factite, na Meru nenderete. Meru ya we are about to receive KUSP 2, Kenya Urban Support Program from the World Bank. Yeah, millions of money. Because we did Kaburo at Gakoromone and also Makutano. Makutano. So we are also targeting other flagships cia governor at our own wisdom. Nontu World Bank ibararea, bamuri project iriku ukugita atia, ukenda kwithira winacio, na nombete kubera ni iriku. Perhaps, nukwona ja Marigiti. Wona ja Marigiti, Marigiti is ndakari yaki ni municipal council, the de facto. Na nukwona ira nari tukeja kumiukiria na ngorobo ithatu inya. Youth ibukugira yonthe kwenda gutiri na ukazi bau, tugatonyia nguo, fresh produce, tugekera electronics, what, what, assorted. Marigiti is due, actually. Alafu iguru tugekera social hall, complete with wifi. Youth baketha baitonya gu surf. Thirikari kabaraera inya 3,000, 4,000, 5,000 every month. Baketha ana ibaguchwa ngugi, bagutonya websites nambi nambi. Nontu so many are idle. Bakona bageta au bachetha na tukompyuta twikite antu ba ICT. And what's wrong with that? This is actually becoming a city. Iwigirwe ngavana wetu akira Mheshimiwa Ruto, amuromba, riri romba. We have actually met all the conditions. The World Bank is approving us. It is, we are one of the best progress municipality in Kenya. Why don't we have the city status? Tuka city status, tuka attract more investors. Yeah. Many people will come to invest in Meru, and more so, ana betu bakona ngugi. Yeah. Thank you very much for that. Now, one last one. Lakini we kangi kwenda kugweta. Tukita kwa city, yes. Tukita kwa city, Bwana Kanata, kwi tunyumba tumwe, tukumenya thimba tio tweta riitwa twi mutindo uyu. They look really shanty. Right. Inkuru. Inkuru. For example, kuri nyumba iria ara kwa Sunbird. So many others. Yani so, ngoroba iria antu bakire inkuru, a biashara, kinya ngoroba irio, kinya tunyumba tunini sana. You know, I thought maybe, is there a way, thirikari maybe ukulukira we yumbo ba compel ene, either bokerwe, kana bamomore, bangi bake, kana bo bongwa boke nyumba inene, so that we can bring tumea city the status. City look. Let me answer that. Wathani bumaa kiri antu. And that's the envision in our constitution. Sovereignty yonthe, na unene bunthe, na unene bunthe bwa siasa bumaa kiri antu. That can also be political and also administrative. But we cannot go with administrative wing only. We need to involve the MCA. Kenda nandi twithira twi timu imwe, bathithie inya registration. Kambi rugatonya are, batukurukiria tumba gu effect. Mbondi ega suggest mbere, to approach MCA, they can formulate it as a bill, then we can say, "This is law." Lakini administrator jani auma ubichi eta kubera nandi bwi, laki bwake ngoroba, it may not work. Nontu unene bunthe, na utongere buma kiri. Ikitumi ukore nya ukazi bara, iti bwa involvete muno, tiga uria muntu agwita nandi nukumiotera na customer ni ukonditachwa na njira. Wanditachwa na njira immediately, ukaigua the code. Nontu mbeca iria uronanga iti. Itikwigana mpwe. Kathita ara ri, Martin, let me tell you. Let me ask you. Bwena Karimi. Ibugwiragua muno. Antu bara bai rujini ara, bakienderia twinto twao. Traffic. Are you happy, Martin? No. No, tell me. Are you happy? No kambitha. Are you happy? Your mother ari njirene kirori kia tani 12 gikurukairaga au na fumes. Fumes iria i carbon na monoxides. Many of them. Kinya God forbid, in case ngari ikathiria brake, many of them, yeah, God oxides, forbid. Iri kuririswa. Ankwira Martin, something must kill a man. Ukangita nontu, ankwira Martin, Martin, nontu gwe nkuona wina okasi mono, and that's that mtetezi wa haki, mtetezi wa, but let me tell you, waweza kuwatetea. Ken Saro-Wiwa ni watetera antu Nigeria sometimes back, lakini oragirwe. Kankwire, nukwona ara Kathita kwina ekuru bario, ni basapota ngavana muno, na ibawe, na mbere ekuru baria ibawe, everybody is nowe, uria uri tauni iu. Lakini ukona kwina fumes ikuuma cia monoxides na mbi na mbi. Ikio ukona ja Japan, ngari igutoa yonthe koringawa fine. Ngari iria itatoa uyu, na kwina miaka bekiri iria itukira atia. I think now Japan is 4 years. Ngari iu manufacture 4 years ikebera njirene. Na atwi turitithia ngari mwanka ikagita atia igakurega yongo. Tigwa kumirega. Igukamithia ntuku imwe kwire ntita. Gucenjia engine irege, system irege. Nukwona? Nontu naku na tutiramenya impact ya monoxides na cancer itukunena ta Meru gukari. Why all this? Ruo rwa betinda gukujia aria nontu fumes iria ni kuuma bakujie, kibara gikiingana. TB, what, what, cancers, nini, nini. Tuma turarenda iara na tuciringi turia tunthe cibitari. Cibitari. Okay. Miambo ya kwimuthia bwana Kanata. Very quickly. In a minute. Migambo yakwa nkuga atiri, the UN report say that by 2050, there will be 80% of the total world population living in towns. Yaani, gichunji kia 80 kuuma 100 bakethira baikara tauni. Tauni-ini. Na kwou Mutindwa ni imwe tauni iria imakitwe ni World Bank as the global town family. Na ikio gitumi tuku receive World Bank money. Through KUSP, igatuthithiria institutional grant, ikiri institutional grant, ingi ikeja iri development grant ndene ya Mutindwa. Kwou ankuuria antu bonthe ba resident ya Mutindwa, iba support the current governor, nontu nakuthugania Mutindwa tu decongest, twethe twina webero. Ambulance ijite ikurukitie mwaji igakuruka. Jo tuku muntu umwe arandingira ambira, bagwita Kirua, ICU baririgwa ngiri magana jang'ana jairi. Entry. Ndamwira ndikunenkera namba ya Wahome wetu, uringe thimu, mwaji uu wonerwe i Kitanda level 5. Kitanda general. Akuringa, PA wa Kirima, gucine. Mwonge. Andingire, after 3 minutes ambira, "Your wand is magic." Amburia, "Anga leadership ni achinchire?" Ndamwira, "Murume, tutinje tumire nari? Tumire Misiri. Tumire Misiri. Na in Jerusalem turi." Nandi, in a nutshell, ndenda kubura population iji no mwanka tutie town ina webero. Twina physical planner, twina municipality engineer. We are working round the clock to see where investment irio, njira ni kweberwa, na antu ibakurita ngugi yao. Matatu ijaritire ngugi designated area, ukambwero please. Boda boda twina process ya kubonera bakaitira ngugi. Teka tukuba displaced. Na tutikubarita ara bari, indi tumenye ibari kuba kugita atia. Kwi bikibiki uge jari numberless. Igatonya Mutindwa. Muntu wina mobile, gintu ki mobility, kina mobility, gitina namba, uu mwamba. Na tutikwenda ugwe we unbranded wi criminal, yet mwana unenkeri bikibiki agakurana namba. All this in a nutshell. Thank you. Maendeleo jetu ni kabati, kabati, kaende, kaende. Thank you, sir. Ibuku twathoma rietagwa Aminata. Bauire change is like rest. Yeah. Good, change. Thank you. Thank you so much, muthikiriria. Ugaruruku ija kunogoka. Ija kunogoka. Thank you very much. Thank you, Bwana Nkanata, nontu bwa kwona kanya na kwija kwaria na Amiru. Muthikiriria, twitikire turikire u turie matangazo, twigue nteto, mutegeri wa Weru TV, gatugucokia rutere ruria rungi, mubango jwa kugukia jugeeta na mbere.